Nos a wordo acerca, den e caso aki door di presidente di Parlamento, pa cu un bon iniciativa, 40 aña cu Parlamento ta bay celebra su existencia, mara naturalmente na nos Status Aparte, cu ta un momento di reflexion hopi grandi. Mi ta kere ta un momento debido, manera ta bisa den historia, pa para un rato keto, apesar di cu nos ta sostene e intencion pa reconoce naturalmente un hoben cu a destaca durante aña, e fraccion di PPA ta para pa esaki. Mi ta kere ta hopi na su lugar tambe pa nos no wak solamente como un parti festivo, pero wak naturalmente den e 40 añanan yong cu nos tin como pais, pa nos ta critico y den e caso aki nos auto evalua nos mes kico ta pasando den sala di Parlamento di Aruba. No ta un Parlamento di Aruba cu ta eficiente, no ta un Parlamento di Aruba cu ta duna loke comunidad di Aruba, e pueblo, e votador a duna como tarea, trabou n'esnan cu ta den Parlamento di Aruba. Nos ta mira cu ta bay awor aki na casi kico 7 luna cu un eleccion a pasa, practicamente 6 luna cu bo tin e dos partidonan cu ta den gobierno ta negociando, sinta na mesa cu nan 4 luna cu nan ta den gobierno. Hopi biaha nos ta scucha ta wordo bisa si, pero ta 1 tin 3 luna, 1 tin 4 luna. Segun mi, ora bo ta un partido serio, bo ta prepara bo mes, bo tin un programa, ta cuestion di ora bo drenta, ora bo ta evalua, sino bo tin tur cos cla prepara pa goberna, no ta ora ey bo ta cuminsa plania pa goberna. Y si bo mira rol, y ey ta caminda cu mi kier bay di Parlamento, caminda bo ta mira 12 persona den Parlamento, puntra bo mes como pueblo, kico e 12 representantenan aki di pueblo a significa pa bo durante ultimo 6 lunanan aki desde e eleccion cu nos tin. Puntra bo mes si bo a mira nan hasi preguntanan critico, si bo a mira nan trece puntonan dilanti cu ta un diferencia den bida di nos hendenan.